Demam adalah reaksi alami tubuh yang berusaha untuk melawan virus atau infeksi. Demam tidak dianggap sebagai sebuah penyakit, tetapi biasanya merupakan gejala dari sebuah gangguan kesehatan atau infeksi. Bagian dari otak yang disebut hipotalamus berfungsi untuk mengontrol suhu tubuh kita saat tubuh menghadapi penyakit atau virus tertentu, maka hipotalamus akan meningkatkan suhu tubuh untuk meningkatkan kemampuan sistem kekebalan tubuh dan mengurangi infeksi. Adapun cara untuk meringankan demam atau mengatasi demam dengan cara herbal dan alami. Yuk kita simak penjelasannya. Untuk mengatasi demam atau batuk, kalian harus menyiapkan madu. Di sini saya menggunakan madu saset, madu TJ ya. Lalu yang kedua yaitu kayu manis. Bubuk kayu manis maksud saya. Dan pertama, kita tuangkan 1 sendok madu, 1 sendok makan madu. Lalu kita tuangkan air hangat. Dan kita tambahkan setengah sendok teh bubuk kayu manis. Nah, ini akan melegakan tenggorokan, mengobati batuk dan juga ataupun demam. Nah, kalian bisa meminum ini 3 kali dalam sehari sampai batuk dan juga demam benar-benar sembuh di pagi, siang, atau sore hari, atau sebelum tidur. Oke sahabat Smart Channel, di video kali ini segitu saja tipsnya dari saya untuk mengatasi batuk dan juga demam. Semoga bermanfaat bagi kalian. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Oh ya, jangan lupa klik tombol like dan juga subscribe-nya untuk mendukung channel ini. Terima kasih.